Swadika, this is Asean Go Green, a program that will open up your horizons towards a greener perspective. Now, while the energy resources around the world are declining, and at the same time, there is also high demand for energy consumption every day. And joining the world trend and realizing the problem, Thailand is now going ahead to build more renewable energy in 10 years' times. Solar power energy is one of the options for alternative energy and is being supported by government bodies to include it in the 10-year energy development plan in order to target increased consumption by 25%. Despite the notion of wanting to encourage more private businesses to invest in this development track for solar energy, much of the sector remains to be under a sole state entity. Only a few could stay in the competition and avoid a monopoly. ประเทศเรามีนโยบายส่งเสริมเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยตามแผนของรัฐบาลเนี่ยแผน10 ปีเนี่ยนะฮะเรามีทาร์เก็ตว่าเราจะมีการติดตั้งแสงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยประมาณ 2,000 เมกะวัตต์นะครับแต่ทั้งหมดที่เอกชนทั้งหมดเข้าไปขอไลเซนส์มาเนี่ยขอสัญญาติดตั้งมาเนี่ยมันเกือบถึง 2,500 เมกะวัตต์ซึ่งก็เยอะมากนะครับแล้วก็ประมาณว่าภายในสิ้นปีหน้านะครับสัญญาทุกอย่างเนี่ยทุกแผนที่ได้รับสัญญามาน่าจะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ 2,500 เมกะวัตต์นี่ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่น้อยนะครับถ้าเทียบไปก็ประมาณเทียบเท่ากับโรงงานผลิตไฟฟ้าของถ่านหินประมาณ 3-4 โรง To date, Bangchak has solar energy farms situated in Bangpa-in district of Ayutthaya province, which is able to generate 70 million kilowatt per hour in each year, enough to power more than 10,000 households. Solar cells have become widely used by large-scale businesses that produce energy, although the government's energy plan was targeting to communities and household usage. Therefore, it begs for more encouragement and support from the government in order to raise awareness and increase more developments from the solar cells to be installed for household purposes. ก็ในเรื่องของโซลาร์รูฟท็อปนะครับก็คงอยู่ที่ว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยจะมีนโยบายส่งเสริมเรื่องการโปรโมทการใช้โซลาร์รูฟท็อปยังไงนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของธุรกิจอย่างที่เรียนมันยังต้องการสนับสนุนจากรัฐบาลในการช่วยให้โปรแกรมนี้เดินได้นะครับช่วงนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลกำลังเขียนแผนอยู่ตรงนี้นะครับว่าจะมี incentive จะมาอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จับตาดูในเรื่องของ incentive แผนตัวนี้อยู่นะครับถ้าตัวนี้ออกมาจริงจังเนี่ยเราคิดว่าบางจากเราน่าจะมี potential ในการเข้าไปทำธุรกิจนี้ได้เหมือนกันนะครับ As the solar panel has not been widely marketed, the material used for this kind of energy remains to be very costly at the moment. But if households have the solar panels installed, they can also sell the excessive energy generated back to the government. This indicates that if the Thai government supports solar power through home use, it could benefit the country in the long run. Japan is also heading towards this path by promoting households to use solar energy and set a price it buys excess energy produced from solar under the feed-in tariff framework at the world's highest price of 11 baht per 1 kiloton for the next 20 years. The method is to attract the public to solar energy instead of relying on nuclear energy. Apart from this, the plan to promote solar energy for house use will need to be in parallel to developing the entire solar panel industries, which may be one of the most difficult part. นะครับการลงทุนในเรื่องของการผลิตโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเป็นการลงทุนขนาดใหญ่เราต้องมีสเกลคือต้องมีปริมาณมากพอถึงจะแข่งขันในโลกได้นะครับวันนี้ประเทศที่ได้เปรียบในด้านต้นทุนการผลิตสูงสุดก็จะเป็นประเทศจีนนะครับเพราะในลักษณะอย่างนี้เราคิดว่าเรายังในประเทศไทยเรายังแข่งขันยากมากนะครับสิ่งหนึ่งถ้าเราจะลดสักนิดหนึ่งนะครับหรือแทนที่จะ import ทุกอย่างเข้ามา 100% เนี่ยเราอาจจะมาเป็นชิ้นส่วนแล้วก็มาประกอบเองในประเทศไทยอย่างนี้พอทำได้นะครับแต่ถ้าจะเริ่มตั้งต้นน้ำไปเริ่มผลิตตัวอินกอตไปผลิตเซลล์แสงอาทิตย์อันยากมากครับนะครับ It seems that the installation of the solar power cells will not be materialized in the next few years, but we are beginning to see more office buildings supporting the use of solar panels, which is being considered by the National Energy Policy Committee, chaired by the head of the state. Despite the drive for a greener living, Thailand still needs most of its natural gas supply from its neighboring countries. So the renewable energy bid by the Energy Ministry is the hope for Thailand to lessen its importation of power energy from its neighboring countries.